Horas amanginang pajupang hitang use di channel YouTube namion marhitiak kapikiran nami na mungkin boy mangurupi pamorahok kita di pangaradiota di turpuk jamita nanang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu di tikion nang patol hason nami tu hita pikiran nami anggiat boy mangurupi hita Dina parade hatoranga kita taringot tuturpuk jamita di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026. Turpukta ima sian surat ni Apostol Paulus tu Rom bindualu ayat 26 sahak ro di ayat 30. Amanginang duktak kasuja hami turpuhi jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di nabangarade hita di jamitata. Na perjulu ikontak kasdo rupani taauhon na macai bagasdo hatorangan na pinatolhas ni Apostol Paulus di surat Romon jala macai mendasar taringot tupoda nasitong. Jadi hira di dua bagian do surat Romon ima taringot tu ortodoksi poda nasitong dohot ortopraksis ngolu parangi ngolu nasitong. Jadi marharoroan sian poda nasitong do parangi nasitong ngolu nasitong jala dang mararga manang merlapatan poda nasitong imolo so marujung tu praktek hidup yang benar ngolu nasitong jala dasar ni ngolu nasitong ima ikonadong do poda nasitong ajaran yang benar. Jadi ajaran yang benar akan berakhir pada praktek hidup yang benar. Praktek hidup yang benar harus berasal dari ajaran yang benar. Jadi macai bagasdo termasuk turpuk tahun ima taringot tu poda nasitong. Yesus Kristus do hasitongani alani ikot sitong do salhutna poda taringot tuibana. Jalamat sa sitong do poda na niajarhon marhite surat ni Apostol Pauluson si hangoluhonon niya ka na porsea di tikii tarlumobi di turpuk taon taringot tu pakirimon dohot habengeton. Sada poda nasitong si ingoton molo taparrohahon rupani di ayat 25 alai molo makirim hita di naso taida dope marbenget ni roha mahita paimai mahotsa marbenget ni roha tekun setia marsihohot jala sada poda nasitong asaboi akan aporsea di barita nauli boy marsihohot di asidohot holong ni rohani debata sada narumikot ima di boto jala di auhon nasida pandonganion ni debata marhite todi perbadia sebagai satu jaminan yang memberi kekuatan, memberi pertolongan. Jadi patumonaan todi. Jadi todi perbadia ma sada tadok jaminan modal spirit laho mangolu di bagasan habengeton. Di luar ni pangurupion ni todi perbadia manang mangasahon gugutta ia soala ni gugu ni todi perbadia dang mampu hita marhabengeton laho maniop manang makirim toktong di hanguluan na sorasuda. Dang namar lapatan rupani namar benget nirohai usaha manusia untuk keselamatan. Kesetiaan itu, ketabahan itu bukan suatu usaha yang dapat kita pandang sebagai satu cara untuk mendapatkan keselamatan. Daksongoni asini roha do haluauni. Ketabahan manang marbengit ni roha. Dang sada ulaon ni jolmai laho mandapot haluauni daong. Haluauni free gratis sola gracia.
holan ala niasi do holong ni roha di batado. Alai dipangido do hita di perdalanan ningolu benget marha bengeton marhite pangurupion nito di perbadia dalatta habengetoni ima dalatta maka mauliatehon dengan bahasa ni Jehovah. Jadi ketika kita setia bukan untuk dalam pikiran untuk mendapatkan keselamatan, tapi kesetiaan itu adalah buah dari iman, di mana iman telah menyatakan kita diselamatkan. Jala sada jaminan nama CRG di terpuk tahun ima. Jaminan to di perbadian nama goiho kita jala doho do di bata laho mangula marhiti to di perbadia hingga pada akhirnya segala sesuatu baik. Alai do di son alai taboto do saluhutna do manupak tuna denggan di akka namar holong ni roha di debata akka najinona sian tahina hian. Jadi Tuhan bekerja, turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan. Jadi kesetiaan kita itu tidak akan berhasil tanpa keikutsertaan Tuhan. Dalam istilah yang lain, kita tidak akan bisa setia tanpa mengandalkan pertolongan Tuhan. Namun dalam pertolongan Tuhan, kita akan mampu setia untuk menghadapi apapun sebagai buah dari iman yang telah menerima keselamatan yang telah dianugerahkan dalam Kristus Yesus. Jadi, di terpuk tahun macai bagas do atong asa benget kita jala asa manahan hita di ngolu sigano pari mangadu pisa luhut na kahamaulun di ngolu taingot ma parbue ni ha porsio tenang paluahu kita marbenget ni roha mahita jala mangulahun na denggan jala taingot ma donganan ni debatado hita manang rap do debata doho kita. You'll never walk alone. You will never walk alone. Engkau tidak akan pernah berjalan sendiri. Kita tidak akan berjalan sendiri karena kita adalah milik kepunyaan Tuhan. Jadi mulai bahan di son panupak ni debata di akka napinilitna artinya sada garansi jaminan rupani nakin dinaung dipalua hita debatama mandongan hita saharo disaliling nililingna. Jala dileho do hita todi wujud nyata kehadiran, bukti nyata kehadiran Tuhan asa margogo hita mangadopi manang naahape. Jadi si buanota dijamita di pikiran nami asa ingoton ni ruas ni huriat tama hita naung porsea memiliki kemampuan, memiliki kapasitas untuk tetap setia marbenget ni roha ala debatado napuna hita. So nedok ni lagu tak dada au guru diau be Jesus do napuna au.